Kumulembe kwa bandu bashingila mumiko chiwunya nga latrini drainer wayitsa beyidondolo beyidondolo busa wamake hardware yamurore paka. Upapa, upapa ate Shina, we shina? Ate mwayo lundi nakhukutileku. Angutile? Eh. Wobeyewa? Abali khukanila khusimu nga ese ndi khumuwulila bandu. Aha, waloma ari? Alomela ari uwamona oyu alomala ari ali khukana umwana. Nacha nacha mwidwalilo nalusamo nalusamo family. Ali kumwa ali kumwakha kwewe pasi imbonakho nefuna nefuna sisombo ta. Semumoni. Mbo omusani uyu niye alikho buwangafu. Papa nawulila nandi pasi paka nabolela papa. Mawo waloma aryo? Eh. Papa waloma lundi wali mbo omusani indwasi indwasi yamonaka. Ayi. Eh. Hey, maji mawo. Eh. Barisana haswa khumufundisa shisombo. Wanga mulele. Hey, we umungwanyi. Hey. Umungwanyi. Hey. Umungwanyi. Bayayi, ukukula ngesi bakhukoka shina shina shikhutambisa. Barulomelo risese na haswa khukhufunisa shisombo. Nanu ama ukhubolele. Tamusewo tamusewo niyo ama khumbolele. Eh, nendi umwana wabiyile. Nakhumala kumwakha tawe nabonakho shisombo angowa. Hey. Umungwanyi sani nawe nanu ulikho shiyangafu. Wamwene olikho buwangafu ndi. Iliwo shesi ukhakholele. Uwambe buwangafu bwowo bure khusise. Ndikho buwangafu. Mwifo shokutsa khujanjaba buwangafu bwowo mala khura khusise. Ukhune ukhune mu ukhune nyeso. Ukhavimba kumoyo ta. Eh eh. Nunywa kamalesi kendwasi. Itsa. Uramanyira tawe. Kumbafu. Ish.